Oscar Wilde was passionately in love with Bosie. Bosie encouraged his extravagance. He pushed him towards spending, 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 spending. And he stayed in hotels without Wilde at Wilde's expense. He was an absolute leech. D'oscail siad an chaidreamh do dhaoine eile agus chuaigh siad isteach i saol taobh dorcha de Londain, saol an striapachais ag ceannacht craiceann ó fhir óga na cathrach. Wilde called it feasting with panthers, and it was very much part of Wilde's accommodation of what Bosie wanted to do. I mbarr a chaidrimh paiseanta le Bosie, bhain Wilde clú agus saibhreas amach le sraith de dhrámaí a raibh an-tóir orthu agus ar éirigh go maith leo. Ba é Lady Windermere's Fan an chéad dráma a d'éirigh thar barr leis, agus cuireadh ar stáitse é i mí Feabhra 1892, agus an dráma deiridh agus is cáiliúla dá chuid, The Importance of Being Earnest, a cuireadh ar stáitse in 1895. Chinntigh na drámaí seo go raibh Oscar ar dhuine de na drámadóirí ba mhó le rá le linn a linne. An uair ba mhó cáil a bhí ar Oscar Wilde, ba é an uair go raibh gach rud le cailliúint aige. Go poiblí, ní raibh sé sách cúramach faoina chaidreamh le Bosie. Níor thaitin an méid a bhí athair Bosie, an Marquess of Queensberry, ag cloisteáil faoin mbeirt acu. Bhagair sé ar Bosie go séanfadh sé é, ach níor stop sé sin iad. Sa deireadh, shocraigh Queensberry go náireodh sé Oscar Wilde go poiblí, agus sin go díreach a rinne sé.